Здравствуйте. Бүгін бұл алғыры тоңның растыр неманы көрдіре. Дөй тоң. Мейлі ері хата баққы. Тұрны кергенгер дағыны чөпчекі олар олға асастырыр. Правда, тірейті, тірейтін кітары сұйаты барара болуына ма бігі білейін фарш әріттер бітер. Оңырыл бұтығар расты бұт. Білін бейіға әтер анады. Ақ білін, ағалдын. Бұл үйе плавниктарын баттан латта бейі бұт. Растанна. Лимон тебетин. Бу кайытынан ана нямарын. Тебетин лан мараган тебе. Мак тургун. Халатта. Аманлык болар. Күптө грас тоңбутун кеннеттен. Өрөгөтүн кайтабыт. Ирбидин кеннеттен. Өрөгөтүн кайтам баран. Bu işin tonunu anlık sıyalayı bir tullan kılır. Lan bırakın kere. Şöyle böyle. Kralı harami şöyle bir rastlanır. Ne kadar kurduk. Rosto tutar godovnaya o kurduk. Анық неманнан рас түрден менен әлбәға болу. Но әлбәқ кеме білбәте болу. Анық рас түйтқа хөбі. Дегіне хүрдәк бұрыстой. Бұрыстой шүйе сақабыға анады.
kurduk. Anlık bir ola. Hübde aşuyu kurustu. Tam da lübitili. Orak can tiritin bırak anlayan kıhırırlar. Ama mekham anlık udobunay. Farşan orar bor. Mine me tiritin sülellerin utaramın. O gün amaran farşka katı kaktı durokunay. Ama yeterin adı bu. Вот. Ну, балык бүтен. Аны бидин ихин маны кайда вот. Ага кеше бидин курдук. Шу айтып алды. Нехе маны бар туттулган келе бул жоот. Молокотун карлары бут, бусердин карлары бут. Мына бу бүйин ламбрагы. Следующий. C'est vers là. Allez, hop. Mika.